тӀаккха. Дукха яхьий? Делахь, воккхачу Делахь. Уьш дукха беза берш дан бахийталахь. Ас царна тӀехь. Дукха яхьий? Хьаниг ю? ХӀун бара, а? Ваша мича велла бара? А. Хьо ва? Дика, хьо ма ва? ГӀар. ГӀар вай? Дика хила йиш йоцуш. ГӀар, это бой. А? Снимать ещё. Ширши. Ой. Унда. Сох куздига, болбеш. Эфире телекомпания Ичкерия. Йоккха шу. Хе, аш мичара ю? А 8 марта дӀабахчий хьийзай? Акари? А. Бух бичари? Бух бичари. Сарам ца хирар ва да. Вайн Делах бе кхоьруш дац кхин иштта. Хир мегар. Талат тобой. Он агӀор вот. А, центр схода. Руслан! Хазман кхуза ю хьуна курпаш? Гиняс. Гиняс яц? Алхьамдулиллах, дика ду.